Yeah, welcome back to the YouTube channel. Malaweni Games. Akwako Trump okumudo kwambiri. Trump wanyasilo kwambiri chifukwa chonena kuti maiko aku Europe. Yeah, maiko aku Europe. Azinzawo acha. Mina nthawi samangomvera iyeyo chenchane. Kumareka ngati zitsiru. Wakumudwa maiko acha. Ambapanga shift ambasobano kufuna kwakhala friend wa China, like for real. Anyway, hani wasiri kulongosola amezi ukhala for the yeah, and sobano ma allies, sobano ma friends, sobano ambakuona zina America ibina bage liyopusa kwambiri zochitika zake ni think banga zopusa kwambiri. So yeah, abarindi Keir Starmer ali Prime Minister wa UK, Prime Minister wa UK, right? Prime Minister Keir Starmer yeyu ali ku China, nde pamene wapita ku China kumene akakugwizana zinthu zingapo, zinthu zambirimbiri. Nde kenako afterwards Trump anafusilwa kuti kumaru Keir Starmer ali ku China. Ku China kumene kuku akapanga zina inu mukuona ngati kuti mukuona bwanji nkhani imeneyi, mukuziona bwanji madzowa nkhani sobata nthawi zambiri na message baje na message nde Trump sana message wayayi wangu ngalula kuti this is very dangerous. Mr. President, what do you think about the UK getting into business with China? Keir Starmer was in Beijing. Well, it's very dangerous for them to do that, and it's even more dangerous, I think, for Canada to get into business with China. Canada is not doing well. They're doing very poorly, and you can't look at China as the answer. I know China very well. I know President Xi's a friend of mine. I know him very well, but that's a big hurdle to go over when you get Canada. The first thing they're going to do is say you're not allowed to play ice hockey anymore. That's not good. Actually, it's dangerous. Kumano dangerous kwa America. Osati kwa kumano kwa America. Nangasisi like maiko dziwika ma president odziwika bwino, right? Ma leaders odziwika bwino, right? Akupita ku China definitely. Okay, Trump atamanga yeah, she is very good friend of mine. Good president of China was and friend wa Trump. Come to be honest, China imerekodi ngati nyambalo. China, Iran, North Korea, Russia maiko sewa ndi nyambalo kwa America. Right? Ngakhala mayankhulo basa apa is very good friend of mine kuma ndi nyambalo. That's why ku Venezuela kwanena kuti tadula ni mobile pene kumudule mobile. Right? Yeah, mudule mobile sifuna somo kaisa ma friends in China. Pano papa kadili pano Prime Minister UK abiromera kujako akambirana zinthu zingapo. So, pali zinthu zingapo zimene makapaka akambirana tisanapitilire kuti dziwo zoti ulendo umene unali urani. By the way, kumene kuko ndithu akulu amenewa akambirana zokhuza ndi visa imene inu ndine timapitira ku South Africa, Malawi kupita ku South Africa popanda visa kungolowa nkuripa Saturdays kuripa Saturdays imene chayo ndi imene so the agreement imene akambirana kuti akulu ka munthu apita kapanga business ka upita ukaoda ka apita ukatani koma ku China alowa for free. Mine anthu timalowera ku South Africa, amala amene timalowa ku South Africa for 30 days kena kosopano kumadikira kuti inayo tizachite mo panga mo kukapita ku immigration zimene zili zosowa kwambiri. Imagine kuti amala tizingopita ku China kuja ba titoka oda pano pa amala like kumavuta visa chani zimene zacho sakaya akanganula anthu ambiri amathamangira ku South Africa chifanyani no ndikungolowa basi kungolowa, right? Kaya ngoma kazemba komweko afterwards. So chinthu choyambirira chimene abanga achieve a UK
ku China ndi imene akambirana ndi akulu basi visa basi ka ufuna visit ka business ka chani uthakungotenga passport unyamuka kuya ndege mapita ku China imene makwela basi ndege mpita ku yani ku South Africa man. Anyway, number 2, anthu akamanza kuza ndi trade. Yes, chifukwa to UK imatumiza katundu wa $13 billion pachaka ku China mabusiness amenewo. Ndi akambirana zoti mabusiness athu tipange tikhimise zimene zithu zipitilire ndithu mabusiness ayende bwino kwambiri ndithu. Number 3, education. Maphunziro kumene kuti maphunziro aziyenda bwino kwambiri kumango ma scholarship machane zimene zima opportunities angati amene wawa akambirana kumene koko. Komanso security pamene China America imamema anthu kuti China ndi oyipa chanchanje UK apita kukambirana ndi China kuti pakhale security aboard tipange alliance yoyang'ana za security zokuzana ndi pa network zokuzana ndi komanso by the way ku UK kumakonda kulowa ma legal immigrants kudutsa pa nyanja ndi amayuza maboti ma engine ake ndo ochokera kuyani ku China. So actually they know kuti atha kupanga bwanji. I don't know azipanga switch ma engine. I don't know izikhaje kutani komano awon examples amene amapereka kuti actually zinthu ziyende bwino. Security coalition kupanga alliance kuti security UK ndi China azipanga zinthu limodzi. Yes, zimene zimachitika ndithu Russia imatha kuwauza Burkina Faso za security kuti mubange check pakuti Russia imatha kuwauza Syria time amauza Syria kuti wakuti banga check pakuti chifukwa iwa chamatha kuti amadziwa and ma satellite amadziwa zambiri security commando iwali nde actually sinkhani yoti pakana ya nde nkhani yoti zapopo. So mpakana Keir Starmer prime minister wa ku UK yeyo ndithu anayamikira kuti guys, this is a historical visit. This is a historic visit to China, the first by a British Prime Minister in 8 years. And we've come very much in the spirit of engagement, of resetting, and setting out a consistent, long-term, comprehensive and strategic partnership. And yesterday in Beijing, we had really productive bilateral meetings, including with President Xi, and we were able to open up opportunities for both of our countries and resolve issues between us. Yes. So, zimene Trump akuzitenga zoti ndi dangerous kwambiri. Ati sizoyenera kuti I mean UK ikhale ndithu ikupanga zimene zizi. Remember that choose Britain, but Britain is part of UK. So I don't know. Kumano mwezi umene wakhala mwezi wa busy kwambiri ku China. Anthu ambiri like Makane, Prime Minister wa Canada, anapita kukapanga za business ndi China. South Korea, anapita President of South Korea, Finland, aliso kutiko kumwekoso. Nanga pene papa next month kupita nditu President of Germany. Apera so kutiko kubene koko kuti akakambirane zina ndi zina. Okay. Pathe mene Trump anayesesa kufuna kuifinya China ngati using all trade, okay? Anayesesa kuifinya China ija komano amauza so awawa anawa. See antamuneto wawa ameneji na UK chanjana kumaiko ku Europe wa amauza so kuti davika ni ma sanctions abasi ni ma sanction namba basi ma sanction China kama bano bawo nangaya kunuza I think it's just nonsense. Chifati nokuti one maiko ku Europe nda amene akhala akumvera kwambira chani kumvera America akakwimvira kwambiri kwimvera kuma at the end of the day zabona ukuthi America yemweyo yambasa kurani
yambaso kwafinya achina maiko ku Europe acha kamba kudandaula mpaka maiko nakamba so pana kuti Europe parliament machito kudandaula kuti akhangere international gangster, right? So ana ura uyu sartanisa ndayamba kumuruluka amba no kujoina China. Okay, America igwisa ntchito njira ya timali old school, njira ya kale kale yomba manga intimidate anthu. Hey maude panopa dziko linasintha, akufuna kupanga kolabo mu business osati za nkhondozi. That's why anthu akuti kama chiti mapito let Trump akuchwa mission imene kuti dangerous, mukonzekere ma tariffs mukonzekere ma sanctions kumene kwa maiko aku Europe mukonzekere. Yeah, guys, ndibafati campaigns minutes, guys. Thank you so much. Now, cameras.